Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apasat, ti serye tayo itaalawas, anapauluan, pamakawan. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Kada sumangpot ka nga gapo iti opisina ti negosyom. Di talatan bibliotika ti pagigyanam. Anya ka diti parikot mo. Tinaskan, kat sumangsang petak dito'y mansyon. Dahil ti pakasurunakan ka. Manipod nagasawa ta, kasta kalatan, jay latan ex-girlfriend mo, ti adda di ta panunot mo. Si ka lang aroden ti ingkalaysak. Pinapanaw ti dadakkel ta ti ex ko. Jak pulos ammo no napanan na. No kayat mo amaamuan no sa dino tinapanan na, di mangibaon ka ti mangbirok ken kwa na iti impyerno? Masiguradok nga wan ijay. Mabalin ka di, nga ibaon ka ijay. Peste ka titikas to abiyag! Buisit! Basol ko ka di, tinungpal ko ti kalikagom yung nga ikalaysa ka. Anya ka di pa'y ti sapulan. Sika ka di tayo tamasabat ko, Ethan? Dakkel tinagbaliwam. Nagdayag kan Moreno. Kasla ka artista. Claire? Uy! Nagpudaw ka matananagyan ijay syudad. Saanan asikatay kanayon asutilin mi idi? Abardangisay. Kumusta kan? Papanam ko ma. Mapan ko kumalaan ti tangdan ko nagarado kinitata kanor. Makitang tangdan ka nga agarado? Syakmat, sa anak mo't nagtuloy ang nagadal. Awan ngamin pagadal ko. Anya nga iti trabaho mi ijay syudad? May sak a servidora iti restaurant. Wen gayam, aga sa pulan da iti janitor. Kayat mo ka di ti ag janitor? Kayat dak nga ta. Tapno amom, kayat kumot ti makaurnong. Tapno ituloy kumot lang ti panagadal ko. Nanang, mapanak mamat ijay syudad. Adda ka no ba kanti atrabaho ijay ko na ni Claire? Anya at trabaho da ita. Janitor ka no, nanang. Kayat ko ngamin ti makaurnong. Tapno ituloy kumot lang ti agadal. Awan nga ta ti dakas a mapasamak ken ka ijay. Adu ka no tinaluko ijay syudad. Nanang, saan mo't nga amin na kanito kat adda na loko? Mabalin mo't aliklikan ti gulo? Tapno mailisi kay ti anyaman amadi a mapasamak? Pagdagasam nga ibarawk. Adda ka no servants quarter ijay, nanang. Anusan laeng tanailat ka no? Apay anak karubwat ka. Papanam. Ijay syudad, antay. Adda ka no agurure at trabaho kijay. Apay, awan trabaho ditoy. Adda trabaho ditoy. Anusan nyo basitin ti trabaho dito, antay? Kayat ko ngamin ti makaadal. Saan ka pumanaw? Awan tagtrabaho ditoy. Pasensya kayon. Ngam sa anak ang makaurnong iti panagadal ko dito, antay. No kwarta ti sapulen ti makaadal. Kwarta met lang ti sapulen ti agarado kan agmula. Padasak mo't ati mapan ijay syudad, antay. Barang mayat tigasat ko ijay syudad. Itarayam kit din ti trabahom ditoy. Saan ka pumanaw? Pinalubusam kit din apimanaw dayjay nga ampun mo. Anya ti kayat mo asawan. Di mo kayat nga isagana na tinasayat ang masakbayan na. Namnamam ka di, nga da nasaya at amasakbayan na igi syudad. Imbag dito'y tadda agarado kan agmula. Saan aga po taampon ko kat kastan ti tratom kan kuana. Kaya't mo asawan, siya kun ti agarado, tawan matan dayjay nga ampun mo. Sige, tapno di mo mat ko na. Aradom ti maaradom. Ta ipaaradok met ti panakabatang ko. Na, ta isakit mo jay saan mo akapkapin ano? Siya, kabsat na. Kabsat ka ngagpaiso. Ngam nadungdong mo jay anak ko kanyak ngam sika. Ni, da kayo mati masabat ko, Ethan kan Claire. Nagkuyo kayo mat? Apay, agtaray kayo? Anya? Apay, gaputag kuyog? Agtarayan? Sa dino kumangay ti papanan nyo. Alangan mat nga iti pagadalan.
Saan mo't apapil ti awit yo? No di kat, dadakkel abag. Kwa, ada ba kan ti atrabaho iti pagtrab-trabahwak? Umay mat ni Ethan, tagtrabaho mat ijay. Aya? Adayon samot ti pagtrabaho iti pagad-adalak. Imbagkan ka, taagad-adal ka, Sara. Da kami, agurnong kami pa'y. Sakbay nga ituloy mi ti panagadal mi. Amang ano ko na yung agadal kayo? Wano, agasawa kayon. Saan kami ang makaas-asawa? Trabaho ti unaan mi, tapno makaadal kami. Apay kadian naliday kayaw, sir. Apay nga inawis nak dito ibar. Ada na kadamagak. Ama sigug kano idi ti ex ko. Idi pinagsinada kami. Amuyo ka day, no ayan na, sir. Saan ko nga mo? Ayan nga tati anak mi. Kaya't ko ang makita. Kaya't yu ka day, tamangala tayo iti detective amang sapol no ayan ti anak yaw, sir. Wan man, Conrad. Saan kami anadaan iti anak ni Olga? Tamay samet alupas. Anya ka diti probinsya na JX yo, sir. Itad ko kan katinagan kan address na. Saan ko makadanon kini Olga daytoy? Makarengreng nga mintingiwat na ko. Ariglado, sir. Mangnamnama kayaw. Si kakadinday ta, Sara. Ay sus, naglukmag ka matan. Agad-adal ka, saan ka di? Wan, nana. Ijay syudad ti pagad-adalak. Wan gayam, nana. Nasabat ko mo ti Ethan kan Claire. Mapanda ka no ijay syudad. Itarayan dalang ti trabaho da dito'y away. Masurunak. Saan ka ting agtaray dagi jay, nana? Amok pa yun ka dagijay. Awan bibiyang ko kadakwada. Adda ka ti suron mo iti anak ni manang mo, nana? Saan ko akanakan dayay? Anya ti kayat mo asawan, nana? Apay nga inruar mo tiladawan day ta ex mo. Anya ti kahit asawan day toy. Adda na kadamagak. Ama sikug kano gayam idi pinagsinada kami. Kaya't ko ang makita ti anak mi. Ti kadila ang anak yo ti kayat mo ang makita? Wano, pati ti inana. No kumata mabalin, kat pati inana. Ngam saan mo't amabalin? Tadda ka kat ngarod. Mangin insulto ka kadi? Sinong batak laang mati sa lutsod mo? Kat tapno saan ka mainsulto ako nam? Saan nga minatila damdamagam nga awan kay saskan na? Makapawan ganas, peste! Saan lang nga sikati kasta tirik nana? Uray siyak, awan matan ganas ko. Ingka pa'y agpa-picture. Ta ikabil ta iti bayo datam. Sigurado nga ta maalaak. Amangan no adda nakauna. Isu nga rod adarasen ta. Tapno di da ka maunaan. Ay, mabiit man lang. Addan sa picture ko dito yung wallet ko. Kita no adda. Tapno uray sana ko nagpa-picture. Agawaam nga rod. Tamapantan. Nasingpat ka diti amom iti restaurant apang isarkam kanyak. Wen, nasingpat siya lalaki. Angam, siya asawa na. Sagpaminsan lang arudan nga umay. Kunam no agbusingar tingiwat na. Kan kanayon anak nga to dagiti kiday na. May mayat no sagpaminsan nga umay. No kasta ti kababalin na. Kumaa. Tanong ka na yun. Hay, talaga ang makapa-stress ti galad na. Addan nasarakak a detective, sir. Intad kong tinagan kun address ta iksyaw. Nasayat no kasta. Masarakan na nga tati ex ko. Kunamot ti kinatulag ko, amapan ka no iti address nga intad ko. Mabiit siguro amaamuan no ayan ti iksyaw, sir. Kumusta nga ta ni Ellie nga ex ko? Maamuan tantaw no agreport ti detective. Sayang nga ayat. Pinagsina dagiti naganak kada kami. Impaasawa dakit din iti babae a Lopez. Uray ko ma, no nasaya ti ugali na. Sir,
Kasano anaam-amuyo ti eksyaw? Agkaadalan kami, idi. High school kami pailaing, idi. Ket nagayan ayat kamin. Sigurado nga rod, sakit tinakam na itinapasamak, sir. Agpada kami sakit tinakam na. Nagin-in narakop kami lang nga nagsangsangit. Idi pinagsinada kami. Saan ka kumangagmulmula ita? No adda dito'y ni Ethan nga anak-anakan mo. Mabalin ka di. Saan mo asasawan ti ampon wano anak-anakan? Agpaisumad ti bagbagak. Apay anadagsan ti daram iti anak ko. Anya ka di ti basol na kan ka. Manipod adda day jeng ubing. Ison tinapatpatagkan ka ngam iti siyak akabsat mo. Kasla ka lang pampanunot nga ubing. Pagimunam ti anak ko. Idi awan pa'y day jeng ubing. Siyak aming ti pangipanam iti atensyon mo. Apay, ubing ka kadipay apaasikaso. Dakkel ka, Antorio. Anya timbaga ti detective. Kwa, sir. Nabayag ka no anatay iti sakit, ti agnagan iti Eli. Sapay ko ma. Tada iti sidong ti apo. Kaasimat ti ayatek. Lading itak ti report ti detective, sir. Makipagrik naak. Agyamanak. Nasa imday to anamuak. Kat, ayan nga tati anak mi. Ti amuda, kat naganak ka naw. Ngam di daam mo, no ayan ti ubeng. Ayan na ngatan. Masapul asapulak ti anak ko. Iso ti mang tawid iti sanikwak. Iso ti sumaruno abiro kan ti detective, sir. Nayunan tayo ti detective amang sapul. No sa dino ti ayan ti anak ko. Matumpal, sir. Anya ka di nga ili tinangigapwam kini Ethan iti ubing. Nagkatrabahuan kami iti inana idi ubing pay ni Ethan. Siyak tininang na, taggayam kami iti inana. Kahit ayan ita di inana. Natayan iti sakit. Ulilan adamang ni Ethan. Siyak laeng ti katakunay-nay na. Isu nga, edi nagsakit. Siyak laeng ti kadwa na. Apay nga rod, adi mo impan ti ubing iti ampunan. Kinid daw na asan ko abaybay-an ti anak na. Nagkariak mo asan ko abaybayan. Pinagparang mo ka nga rod nga anak mo iti kinabalasang mo. Iti simangpet ka dito'y away tayo. Imbilang ko nga anak ni Ethan. Dito'y kapay, taibagak ka ni sir dita opisina na, nga da i-recomendak a janitor. Sige, Claire. Urayan ka dito, Roar. Urayik arumar ka. Noan niya ti ko na ni boss. O sige, di na ngamin kayat nga agigiddan ti umunag iti opisina na. Kayat na katsagay sa. Ingka nga Ruden. Urayan ka arumar. Panawan ka pa'y nga ro dito'y Paunagan ka no ibaga ni sir nga umunag ka. Sige lang. Sir, adda i-recomendak a janitor. Ayan na ngay. Adda di tarwar ti opisina, sir. Paunagam. Takasaritak no kabalan na mutlaan ti agtrabaho kas janitor. Kabaalan na, sir. Narwam itirigat akas kanyak. Nagapumat ijay away. Paunagam nga Ruden. Tapno makapagsarita kami. Sige, sir. Adala ang ditarwar. Ayabak laeng. Etan, umunag ka kanon ko na ni sir. Sige. Naimbag abigat yo, sir? Ha? Anya ti apelyadom? Anya tinagantinam? Apay ka di, sir. Yawat mo ti bayo daytam, Etan. Yawat mo adagos kanyak, tibayo daytam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo,
iti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.